Ri sajeroning nangiang karahajengan majeng krama lansia wiadin sane waged saha mandiri, nenten wantah malarapan program kemanten. Nanging uratian ring kesehatan taler wantuan khusus majeng krama lansia patut katincapin. Parindikan punika kabaosang olih tim penggerak PKK Buleleng, I Gusti Ayu Aris Sujati, ring sela galah safari kesehatan, sane pinaka eedan HUT RI sane kaping 74. Panincapan kawentenan krama lansia ring Buleleng, durung ngamolihang uratian saking paiketanipun. Pemerintah pinaka leading sektor maosang uratian majeng krama sane mayusa langkungan 60, kantun ngarepin pialang. Utamannyane ring kawentenan program-program pemerintah daerah, kakantenang durung ngutamayang krama lansia. Kawewehin ring anggaran warsane mangkin ngarepin rasionalisasi ring sajeroning program pemerintah. Punika sane ngawinang akeh pamargi bina lansia ring sajeroning komunitas kramane ten sida mamargi antar. Yang banyaklah ada lansia yang kurang mampu, pinggiran kita sasar. Ini rutin semua, ada di HUT Proklamasi ya, ada di HUT Kota. Dua kegiatan kita tiap tahun. Ada rencana ke depan untuk mengubah sistemnya, Bu, atau gimana? Nanti dari dinas sosial yang Dinas sosial. Ya, tentunya terkait juga dengan masalah anggaran. Kalau berharapannya sih kita bisa tingkatkan lagi jumlahnya. Tapi karena sekarang sesuai dengan anggaran yang ada di kita, ya ada rasionalisasi. Saya harapkan untuk kegiatan ini tetap adanya seperti ini, biar bisa ditingkatkan setiap tahun. Kawewehin makudang pamargin bina lansia skala menengah, setata rajeg kamargiang malarapan antuk ngicen uratian majeng krama lansia ring Buleleng, sane akehnyane langkungan 15 diri. Komang Yuda, Bali TV.